Tallinn paneb venekeelsed õpetajad Eesti koolidesse ja lasteaedadesse, et soodustada keele omandamist. 17 vene ja 16 eesti õppekeelega kooli on juba projektiga alustanud. Täna alustas 23 vene ja 27 eesti õppekeelega lasteaeda. Tallinn hakkab kavakohaselt müra vähendama. Autode kiirus on üks müraallikas ja seda on plaanis vähendada. Näitus Kihnu jõnn rääkimata lood on üles seatud Paksus Margareetas. Avatakse selliseid jõnnu külgi, millest seni pole palju räägitud. Tere! Eetris on Tallinna uudised. Alustame täna meedias ühe kõige teravama teemaga. Poole aasta pärast algab vene koolides ja lasteaedades üleminek eesti keelsele õppele. Tallinn loodab vene koolide ja lasteaedade õpetajate keeletaset tõsta, pakkudes neile klassikalise keeleõppe kõrval ka võimalust minna ajutiselt õpetama Eesti haridusasutustesse. Selle aasta alguses läheb pea 90 Tallinna vene koolide ja lasteaedade õpetajat 8 kuuks tunde andma Eesti lastele Eesti õppasutustesse. Need on õpetajad, kes valdavad eesti keelt heal tasemel, ent kõrgtasemest jääb veel puudu. Nii nagu näiteks ka ehtegümnaasiumi klassi õpetajal Natalia Knatovskajal, kes mullu osales selle projekti piloodis. Poole üheksas ja kolmeni ma rääkisin seal ainult eesti keeles. Andsin tunde ja rääkisin lastega, rääkisin õpetajadega, juhtkonnaga ja ainult eesti keeles. 2 kuud. Nüüd on aga lasteaiaõpetajate kord. Juba sel nädalal läheb 60 Tallinna vene lasteaiaõpetajat Eesti lasteaedadesse. Muuses, kuna vene lasteaiad lähevad eesti keelsel õppele üle täielikult, siis sealset õpetajate jaoks on keeleoskuse parandamine ainus viis, kuidas töökohta säilitada. Ma arvan, et see sõltub suuresti õpetajast endast, kui võrd suur on tema enda motivatsioon. Et meil oli üks õpetaja, kes oli väga motiveeritud osalema ja ma olen täiesti kindel, et tema teeb omad C1 eksami ära. Ma olen ise keeleõpetaja üle 20 aasta olnud ja ma julgen väita, et keeleränne on üks kõige mõistlikum ja praktilisem projekt, mis nähtavasti aitab ja kõige rohkem üldse õpetajatel keelt omandada. Sest et enamus õpetajatel on olemas keeletase, mis ei ole üldse madal, aga kuna tihti lugu neil puudub selline pidev keelekeskkond, ehk siis enamus nende igapäevased toimingud toimuvad vene keeles, siis on neil vaja just keelekeskkonda, kus saaks eesti keelt harjutada. Abi linnapea Andrei Kante sõnul kohanevad siinsed vene koolid eesti keelse õppele üleminekuga hästi. Küll aga pealinna vene lasteaedades on nõutud keeletase vaid kolmandiku lõpetajatest. Alustame laia ulatusliku värbamiskampaaniaga ja paralleelselt toetame meie õpetajaid keeleõppe toetusmeetmetega. Kokku selle aasta jooksul saadetakse keelerände projektiga keelt õppima 200 Tallinna õpetajat. Lisaks saavad õpetajad osaleda ka keelekursustel ja igapäevaselt täiendada end keeleäppi abil. Tallinnal valvib suveks kava, kuidas vähendada peamiselt transportist ja tööstusest tulenevat keskkonnamüra. Piirkiiruse alandamisega on linn juba tegelenud, kuid lahendusi on teisigi. Plaan, kuidas vähendada Tallinna mürataset järgnevatel aastatel, pannakse kirja uude keskkonnamüra vähendamise tegevuskavasse. Ette näeb see peamiselt kolme suuremat meedet. Üks on piirkiiruse vähendamine, teiseks on liikluskoormuse vähendamine ja kolmandaks on müratõkke seinad. Nii et see tulebki kõik läbi modelleerida tegelikult, millisel tänaval või millises lõigus mingi meede siis on asjakohane ja milline mitte. Mürarikkaimad kohad Tallinna linnas on mõistagi suure liiklusega tänavad ja magistraalid, kus liikluskoormuse vähendamine tähendaks mastaapseid ümberkorraldusi ja avaliku ruumi muutmist. Näitena saab siin tuua Liivala ja tänava, mida on lubatud selle aastal ka projekteerima hakata. Müratõkke seinu seni linna väga paigaldatud ei ole, sest võivad kohatiga üsna inetud välja näha. Viimase paarikümne aasta jooksul on ka müratõkke seinte osas toimunud väikseid murranguid ja juba osatakse ka kenasid linnaruumi sobivaid müratõkke seinu rajada. Aga kas ja kuhu need sobivad ja kus nad ka seda müra vähendavad, see tuleb alles nüüd välja selgitada. Tallinna linn ei ole aga müra osas mingi erand. Selle käes vaevlevad kõik suuremad linnad ka Euroopas ja üle maailma. Tegelikult ongi nõue omavalitsustele müraprobleemiga tegeleda tulnud Euroopa komissionist. Heade lahenduste otsimine on olnud keeruline igal pool.
ta oleneb ikkagi ka sellest võimekusest, mida me saame teha ja kuidas me saame teha, et millised on rahalised võimalused, millised on tehnilised võimalused, sellepärast, et nii nagu siin see Tallinna planeering on, et meil on tänavad kitsed ja raske on võib-olla ette võtta mingisuguseid selliseid olulisi muutusi, aga see on ka oluline on juba see, et see teema on laual. Seni on Tallinn keskkonnamüra vähendamiseks langetanud näiteks sõidukite piirkiirust. Kasutusele on võetud ka ühistranspordi sõidukeid, mis on vähem mürarikkad. Kõikidele Tallinna korteri ühistutele meeldetuletused käimas on hoovid korda toetuse ja taotluste vastuvõtt. On see siis mänguväljak või piirdeaed, mida oma hoovis näha soovitakse. Kuni 1. märtsini saab oma soovist linnale märku anda. Rohu 21 korteriühistu taotles enda hoovile kaks elektriauto laadijat, mis on muutnud sealsete autoomanike elu märksa odavamaks ja mugavamaks. Meil on 13 parkimiskohta, kõigil on nii-öelda ühistu poolt infrastruktuur ehk valmidus olemas. Maal on siin kaablid, on olemas elektrikilbis selline dünaamiline seade, mis siis vaatab, et kui palju maja pealt elektrit üle jääb, et kellegile jääks pesumasin seisma või pliit, et nii palju kui seda vaba ressurssi on, nii palju siis läheb autode vahel jagamisele. See taristu oli siin kuskil 5-6000 vahel, millest siis pool maksis linn kinni. Kõige enam on taotletud hoovid korda toetust Põhja-Tallinnas. Eelmisel aastal esitas soovi avalduse üle 35 korteri ühistu. Ühtekokku maksti projektidele välja rohkem kui 200 000 eurot. Põhja-Tallinn on kõikidest linnaosadest üks kolm korda aktiivsem. Elanikele läheb väga korda, milline on kodukoha keskkond. On väga palju ka neid projekte, mis on jätkuprojektid, ehk siis ühel aastal tehakse valmis aed, aga järgmisel aastal taodeldakse juba hooviala korda tegemiseks. Hoovid korda toetusega on võimalik katta 15-70% projekti maksumusest, kuid maksimaalselt 16 000 eurot aastas ning 40 000 eurot ühe hoovi kohta. Kõige sagedamini soovitakse enda hoovi prügimaju, kõnniteid või teekatteid, mänguväljakuid, abihooneid ja hoovide inventari. Kase 68 korteriühistu Pirital sai aga toetuse raames majakülge 22 turvakaamerat. Meil on 268 korterit siin ja pamas neli korpust, siis iga fasaadi küllide peal, et siis praktiliselt me katsime 360 graadi nagu oma territooriumis kinni. Hea näide siin, et turvakaamerad on see mänguvälja, haljasala nii edasi, et kindlasti soovitan kõigil, kellel võimalik kandideerida ja linn hea meele kaitab. Korteriühistute esindajatel on võimalik taotleda toetust läbi Tallinna projekti ja tegevustoetuste infosüsteemi kuni 1. märtsini 2024. Tallinn otsib riigihankel koostööpartnerit, kes tagaks diiselgeneraatoritega linnaasutustele energiasõltumatuse kriisikorral. Möödunul nädalal välja kuulutatud riigihankega soovib linnavaraamet soetada generaatorid viie kerksuskeskuse loomiseks. Tallinnal on olemas generaatorid juba mitmetes asukohtades, näiteks Mustamäe linnaosavalitsusel, munitsipaalpolitseiametit teenindavas majas ja mitmetes teisteski kohtades, aga meie soov on generaatorite hankiga edasi minna, et meil oleks võimalik ka keerulistes olukordades, kus elektriühendus on katkenud, iseseisvalt toidet saada. Riigihankel osalev ettevõte peaks pakkuma linnale 8 diiselgeneraatorit võimsusega 100-400 kilovattamprit ning mis tagaks elektrikatkestuse korral elektri kuni 78 tunniks. Generaatorid, mis peaks ära toitma meie vajadused, on ikkagi kas siis pigem statsionaarsed, mis on koha peal paigaldatavad või siis ka järel veetavad, et tegu ei ole sellise lihtsa aparaadiga, mille sa võid endale auto pakiruumi visata ja siis vajadusel välja võtta, et need võimsused on ikkagi hoopis tugevama klassi omad. Pakkumisi saab esitada jaanuari lõpuni. Õpilaste muusikakonkursile Tallinna Talent 2024 saab registreerida veel 6. veebruarini. Ülelinnalisele muusikakonkursile, mis kulmineerub läbi kahe võistlusvooru piduliku lõppkontserdini Estonia kontserdisaalis, on huvilised oodatud end kirja panema. Tallinna Talent on mõeldud Tallinna üldharidus- ja huvikoolide õpilastele vanuses 7-19 eluaastat. Neljandat korda toimuva konkursi eesmärgiks on märgata ja innustada musikaalselt andekaid õpilasi. Kihnu Jenn oli tubli ja hea tahtlik mees.
Näitus Kihnu Jönn rääkimata luud on Eesti Meremuuseumis üles seatud Taani Meremuuseumi ja arhiivide abiga. Näiteks antakse ülevaade Taani ajakirjandusest Jönnu laeva Rock City huku kohta. Ja Jönn pidas just seda väga oluliseks, et laevas antakse hästi süüa. Ja siin lugu oli klimbisupist ja tavaliselt nagu, aga Eesti laevade peal oli see, et oli siis liha ja kartul ja noh, selle ja muidugi ka soolasilk. Näitus on Paksus Margareetas üleval kuni 7. aprillini. Laupäeval tähistati Tallinna muusika- ja balletikoolis suurejooneliselt kultuuririkkuse aasta avamist. Kohal oli meie enda Eesti erinevate kogukondade, aga ka arvukalt teiste rahvuste esindajaid. Eestis elab 1,4 miljonit inimest, neist 8,9% on muudest rahvustest. Räägivad 243 emakeelt ja on sündinud 175 riigis. Kultuuririkkuse eesmärk sealjuures ongi neid erisusi märgata ja väärtustada. Aga kuidas me tagame, et meiega ei juhtu sama, mis praegu naaberriikides, kus sisse tulnud välismaalased on ülevõtmas kohalike kogukondi? Et uus sisserändajate kohanemisel meil on abiks kohanemisprogrammid. Ja tegelikult meie Eesti jaoks on hästi oluline see, et lõimumise peamiseks näitajaks ongi just see, mille moel need, kes Eesti oma koduks on valinud, osalevad me ühiskonna elus, meie kultuurielus, spordis ja üldse on aktiivsed. Kõikides riikides kohanemisprogramm ei ole alati kohustuslik. Eestis see on. So I think this kind of events are a good way of opening the eyes of people that live here and to know that they are not alone, that we are many cultures sharing this country and that we actually love this country. We are here because we love the country and we are trying to contribute to a better country as well. Kultuuririkkus tähistab iga inimese isikupära, rahvuslik identiteet, aga oma igapäevaelus võime seda märgata näiteks autentsete restoranide ja maitse elamuste näol. Eestis on tulnud viimastel aastatel väga palju erinevaid rahvusi ja rahvaid elama ning muidugi kõige olulisem selle juures on see, et me teeksime oma vahel koostööd. Ehk et see, mis aitab meid siduda ühiseks ja sidusaks ühiskonnaks. I mean, I always felt welcome. The thing is, sometimes it's hard to find or to make friends, especially if the job is everybody speaking Estonian. I mean, I'm on the process of learning Estonian, but still sometimes it's hard to break this ice. I think that's the hardest to adapt as a foreigner, but in general, it's a very welcoming country. Kui see sõnum jõuab võimalikult paljude inimeste rentsoonini, see on suur võit, sest kui me rohkem saame üksteisest aru, siis me palju lihtsamini leiame ühise keele ja meil tekib ka koostöö. Ilm püsib jätkuvalt 10 külmakraadi juures. Oodatud suurt lumesadu ei paista esialgu kuskilt. Vaatame üle Tallinna ilmaprognoosi. Vastu teisipäeva sajab vähest lund, õhutemperatuur jääb -7 ja -11 külmakraadi vahele. Hommikuks lumesadu lakkeb ja päev on pilvine, ent sademeteta. Õhutemperatuur jääb -11 kuni -13 graadi vahele. Ööl vastu kolmapäeva on pilves sajuta ilm. Temperatuur on -10 kuni -12 graadini. Hommikul on ilm selge, peale lõunat läheb pilviseks, aga ei saja. Temperatuur jääb -7 ja -12 vahele. Ööl vastu neljapäeva on pilves sajuta ilm. Temperatuur jääb -7 ja -8 graadi vahele. Neljapäeva päeval on ilm pilves ja sajab nõrka lund ning külmakraade tuleb -5 kuni -7. Tänaseks Tallinna uudistest kõik. Kohtume juba homme samal ajal. Meie kõiki lugusid saate ka järele vaadata kodulehel pealinn.ee. Kohtumiseni!